e tatau ia te oe. E tatau ia te oe. E afua mai a te oe. Toi fo ia te oe. O lovi inga. E tatau ia te oe. E tatau ia te oe. E afua mai a te oe. Toi fo ia te oe. O lovi inga. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are things, and to you are all things. You deserve the glory. E tatau ia te oe. E tatau ia te oe. E afua mai a te oe. Toi fo ia te oe. O lovi inga. After ita maa. Vi ia oe nei vaenga o le tai ao. Na e oe le vi inga whaapale ina. Oe le vi inga tu ina atu ia te oe le whaamanu le whaanetanga awa o lou lava lea. Hallelujah. O lou lava lea vi inga. Ia si itia lou suafa manu malo le suafa. Sili sili suafa O le suafa o lea tua le tama, lea tua le alo, lea tua le nganga pai. Mātou tatalo le nei tai ao. Mātou wala au le alo lau upu, le alo le fi au lau ta leile nei tai ao, aluma le afi, aluma le mana, vi ia le suafa o lea tua o nau Yesu. Amen. Fatalo fatu sio tato wa inga o inga penga tu whailangi le nei tai ao. Fatalo watu wailau sunga. Hallelujah. Pule aonga malo aftai la pesta mo fe au for nei tai ao. Ia le ri mo ia fe au ia le atua. Ia ile anga le o le atua, ia fa ia le atua, ia fa manu yanga le atua. Hallelujah. Ia vi ia le sua folo tato tapa au o ile langi. Ia le atua, ia fatalo fo ia te la tu o ia bo melei fa soa. Ia ngare le atu le atua, to e tu ila tu tato fa soa e pe tato ia le aso nafi. Le tato le tusi lua Timoteo non tau pe tolu. Hallelujah, lua Timoteo tau pe tolu le fa pe mai. Hallelujah, fa u pe fale o anga e mai ai. Hallelujah, o e falata, o e so ona fai. O e ua fa fefeteina yo tangata falata o tangata e pe ano pato nei mea umo tato ile ava yaso le fa au unga mo le fa manatu ino le nganga pa io. Ale eisi nganga pa io le mena tupu tangata le o falata. Hallelujah, so se mea. Hallelujah, le tino le anga ile o la fa le tino le tangata o le atua le atali ima le afine o le atua o atofaina le atua ia na fa mrianga. O e falata. Hallelujah. Praise God. O e so ona fai, o e o fa feteina ia tangata fa so ona fai so na e ola. Tu se e ola le tapa saale o langa. Fa pe na o tato o langa. Tau te oil ali e tato te ola so ona fai o tato o langa. Hallelujah. O ia te oile pule o fa watu atu ia te oile pule le suafa. Ia na e so ona fai ia le o langa. Hallelujah. O le meto na ta o lo le matuale ai maso mafo fau ile atua. Ua na o oe ale o langa ila oe le tilo tilo. Ua na o oe lava ia na oe o fa feteina sa wil mena o fa feteina. O to tele na matai o tu ia te ila tu suafa sao. O fete ai.
mai o le fifite o le mea leanga le ti apolo. O no winga o le ola pepelo. O le anga sala le mea na e ola fafete ina. Au e whaalongo la le nita e au e se awa ia te o le matai ua e whape o le pule. O le pule o le mea le atua. Au watu ina atu ia te oe. E au ono whaale leilo mawhau e au fo le whaifi au. E le wape a me o le whaifi au na e pule aso ngā whaia ia leo le ekaresia a. A le na so na anua ia le ekaresia le ai. Praise God. Ele ni atato whanau fo mai wan tuspa ia tu si ale a Timoteo. Ia e apoa ia tu il toi ina. Lo matua. Tau le o lo uso a i toso. Wini ea o ia e apoa ia tu i tau le e pe o lo uso. Ni matua whawhine. Io esele a noa male. Aleluia male matautia o le a fionga le atua. O e tele le manao i mea whawhiafia. Ai le aise mana o ile atua yo le mafuanga na ora ise mana o ile atua aisa wa e mana tua o ia wana o le pule la o ia wa e mana tua o te mana tua le si te mina ave ile matai ile si o mato usolna sole haleluya na vatu e ma tu sole o matai na faile ele sa o mato ai ngolo uso aina na hoti atua ala ena faifa atasi la matai maleli ile sa one ela itia so le ava ile oso against me ya mato isi me ana ilungole walu iyo ela woti ela wo te ia wo emo fa fose iatu ungole mena batu ia te ia lana tautua ma me fai ole ainga le ngata folo na pito le ainga wa o tula ngala to wia ia vi leli le fa munu ya ngale to la to wia isi o ma to ainga ia te ima to lo ma to ai le un fai na to wa fa sala fa to le ainga au wa fa to so le o tu mo il tamaro na no mali o to ala tanga na fai ia la matai la na te lo e to no ave na fa mo ile a ile a ule o no le no fu mai le sa ole ai haleluya ole mena avatu ai aso le tatu wa ilunga fa lele tele tanga to fa fete ina o ke fike au avatu ya te o se me ai lo mena mo mo ile me ai lo io mana ia fe au le na umatu le mele no tu ai o ke reta ia le lo ma fofau ina ia e fatulanga ina mea umalama o ia e lisi fatulanga ina o mana o ia pe ia na o pe o ia e ai o ave ia si usole isi o usole le avano ia lu o no fo mai o le po il po la le no foi ta o po no foi le usoli sole ia o vea ma mea e o e seila ngona o tangata a o le manatu mana tuara tala ia tani ia Iosefa. Fo mai Iosefa tau tuaina ia e taua ia Farao. Ma ia e mana tua taua ia Farao ina ia ave ese au le falele nei. Ele mana o Iosefa. Ai alu tangata lua le tau sanga o toe fo ia tau tuaina. Awana le mana tuara tangata nanga le ia te ia. Le tangata na ngā lofa i a te ia. Ia e whaafutai lava o polo kalame ia le atua. O le a ave ese i o sefa malalo le wharepuipui lua tausanga. Ai whailo le miti a Farao. Ia le miti la le whamei e tala le tautu oina oi. Wa oi loa i le aso le neilo o se se. Ma nei alo tonu o ese alu lo malana talo sanga ia Farao ma ia ta ualo ia Joseph o vatu lo se me ia te ia e mana tua le na fai atu se me le ia te oe ai au e fai ma awala te tu ma ia ilunga ma e sau pe o tano o tu isi ui ai o sau le vasa ia le ali te au le tua le tau mole atu fai upo e lima tu silea o le upo e wha lua Timoteo mata upo e tolu fai upo e wha na ua
wo tu mena we o fa fete ina ata tele lo ana me fete lo ai a oi pa u e pa Alleluia. E ne ngata fo ile o e fo itala le tele o fete sole. No alo se tamaititi se mea ia matato mantua e se le mana ia o e lo alo se tamaititi se a o se mea oka fete e lo ilunga aya ai ngalo fe au le taita ia ngalo oe o fa feteina oe o tele le mana o i mea fa fia ai le ai se mana o i le atuolo mana o i fa fia o e tangata wa e fete ai bo e vai atu alu ale baba ko feiva ko kangaka ia oe aua e te ai tele i le meli te i ua e pua le meli o le upua le atua lo le me o fa longo le vai na tu spia sa uma la wa onga ya enso e we sa we fa pe ile ya o onga ko inga ia o ko inga ia e ke le fa longo ko fa mele e sa lo a moti lo aua e te ai tele ile meli te iwa e pua o le ngaru nga sa fa ia stoi ina na amata stoi no lona valea na fa tu ile lotu tu ale lotu ale wa sa uma lo wa e ke le lo aro fa ku se lo Martele na wa ele o etala ele o fatu se lo tu apena uma wa el to tele le wa saungi haleluya to va tu ma oso mailia iwe praise God awa alu fo New Zealand lo fatu o se lo tu mana ia a New Zealand la tu a velo wa inga fa to lotu iwe Fai tō lotu tō lua tō tolu au la wo mai fista tō wa o ngatu spai a matal fanta vale. Kia se ngaponga ngare feke vale al tō tele. Na ale fete ale mea la iai. E fea lua ima i lo atu o i o le o sa o ngatu spai. E ia se mea whapena. O le wanunga ka la i oe ake levi ia i le atua i lo uolanga. A oe whalungo mai a oe maua mai. Tele tangata ola o fa fete ina lea oe ua tele mana o i mea fa fia ai le aise mana o i lea tua tele mana o Filipinko o al farfia o Filipinko tele me fa fia ai le mana o lea tua nan ta o pe tato pokala mele fe tato mele ale o mea ele tata una faia aleluia Mana oi me fa fia wa mai me fa fia e mingo fa tasi ma me ale atua. Ai ai pingo fa ai siva fa ai housing oi I tonu fale o fia. Le ol fale o fia ol fale nga wenga ele fa ai ni ta alonga so e tupe fa in gambling. I ale atua. Ia mo tupe wa tili fete ai wa ke le kupe wa ova ku marsela wa fe. Wa feke wala ai ko feke ko tele le mara o mea fa fia hallelujah praise God tele mana yo le tala tele le mana o mea fa fia ai le ai se mana o ile atu ora sta na mea e kumu ai alu ya ai le alu sforza na o mea reunion ka o vai com kusi vai le pinge fa mau pinge la ko le reunion ma ko ai sa fai ko ke le yo fa pena halu fo su e mea o nga yo ai le se fia ile tu ai le ai sa ile tu ai le se fia ai le ai se mana o ile tu na le alua ina ia vi ia le si menga ina ia vi ia ai o e pe o le si vai ngata to mai lunga atu o le momole o la fia vi ia a la lunga atu a e sa tato mai nafi a le utato o mai ni le utato o mai tele mea mana o I mea o le tino ai le ise mana o ile atu I ia le ali
mana ona o me fai a e fai a ele mana o e fai a vestaulanga a vele tu talo vala sunga pesta talo va tu fo ile sunga a valo posima vi ele tu ma lo le soifua fo me atu le tu foi pelima o e peise I wa mi o tua a ole mana ua ilea mea ua la tau te ena ia alo ese lava I tangata whapena. O e peise I ua mi o tua tele tangata o mai pe lea mi o atua a whaali ai I laula unga ma me te whai peia ala makua o oi o le atua peia o oi o le tamai titi I whai mea le atua. A ole mana ua ilea mea wala tau te ena ia e alo ese lava I tangata whape. Ia leli. Tele tangata langa o talana na tuspa ia le tusia whaalinga. Tō tele tangata o mewha o iutaia I latou. Aile ai o le sunako o satani whalonga le upo le atua. Le ka le sia I fila te whaia. O te avatua tangata na hifo atu I ate oe. Whafika hifo I le atua. Ele o hifo mai la e te tātou wa I ele mana matautia o le atua fo I ate I ele vi inga e ana polo kalame o. Whaftai mo le whatalo whavalo bousima vi I ele ali. A o le mana o le atua I le mea ua le eise mea. Praise God. Oe ua peise I ua mea tua a ole mana ua I lea mea ua te ena. Ia e alo ese lava I tangata whape. Ao oina ai atu le. Ia mi o le matua ao oina mai le atali pe mai le fina la wahalu le aku fe alo iso. Anga ia te oil fa malolo afer fa malolo ale atu fa malolo. Hallelujah. Ia leli. Ele leile atua I taimi umala. E pe on tatou whalongo. Ua praise God. Leu tatou to e whalongo mo whau lima. O e peise I ua ami o atua. A ole mana ua I lea mea ua la tau te ena. Ua lea ia maskai ka inga lea nganga pai. A loko ai whairi kala lea ngai whai ala kala lea nganga. Aloko ai whaile mui e whai ale mui. Tangata o le lotu e vai ato ti a kono ma o ai o mai o le wha misa o le wha tupu wha lave I ai. O matai o atu haleluia wa ai I oi. E ala na o e whai ia lato taulanga. Ia ta o to I wha peo lato o matai. Ta ua o nuu wha pena. Au e taru se me wha pena e ta o to I o se matai ta ua se nuu. E le ngi matai ta ua I lunga o le atua pe atato o le atua tasi ale matai na o Yesu Keriso. Hallelujah o le ao le kalesia. Tato vi ia Yesu o tato watu o I fafo I le atua. Le vi inga. Ia I lo Yesu Keriso a watu o tangata le. Hallelujah le vi inga I ate I olana lea. E tu ina atu I lona tama. Leanga o ngā luenga na tu ina mai I lona tama e. Fati. Fapena o tato. Wa fatula ia oe ele atua tsia inga le upo le atua mtatou. Hallelujah. O le mele a tatou te. Tatou te mita vale ai. Praise God. Tatou atu ile atua mana whamunia. Mai alo ese I tangata whapena. Tangata wa I atu o matua kamale leia. Mai tito le fiaule na me nei la fo etala no ai tito le mena. E solo musa le au peritome lo lato le soli o tu la fono. Tala no le au peritome tala no I tangata whaola ina. O tātou o tangata ua peritome ina o tātou o nganga o whaama maina tātou te ilo atu le atua I ana whaamunu yanga so many blessings that we know. Hallelujah. E tātou te o. Mai to tele I lato o e soli tu la fono e sil solo musa le au peritome tala na a titolo na ta bua fai upes fulu.
solo mua le au peritome vi ia le solo mua to tato fai me le anga e lo le me tangata tato fai me le anga e ai nisi o e ulu atu I fale ma ave fatangata o taua fa fine vale lea wa mafatia yanga sala o e wa taita I eseina e tu ina nau ese fine wa vale lea fine fa ia pa usai le ta o tato o le pa mutu le faita anga o le mulilua fi ka solo ele va pe ele anga la to ulu ele ai o ta o mena ta o le valea o le ele alu selotu ai fia e alu e fai mele anga le fa tu pul me le faita anga va pena foi mo o ta malo lo tato uma haleluia tonga tala va pe e la to ti o fa popoto fa fine fa pe ia leli mana ia pe akolo e pe le kola to ino Hosea al fine faita anga le tali tanela le e por faita anga ale mai fai mouto o le vala awale atu o le atau Israel vala awale profeta e alu o le atau profeta o le atau le atua tinga na faita anga mamuli lua ia Gomeri o le atau Israel vale lea na e po fel ele tu ni vale lea alu ye le atua tinga ona ifo itupu aya elo fale atua na I ua fatau ele atua fatau e Hosea Gomeri o le atau fatauina I tatou le toto le tama imamoe o Yesu Keriso I ia le li tele le mau fine vale lea o fine fatanga vale lea ua mafatia ia ngasala o e ua taita eseina e tu ina nau ese o se fafongala tu ina nau ese nga o kuia ai fa finge sa Maria le ngai lunga le vai ia tato loa aleluia e ono to lua fitu ma ia Yesu ma walole ola e fa tai o sulu fai ma ia Yesu ole ola bule yala bule yata tuputala talofa bi ia leli ia anga le atu le atua I prokalame fa soa ni tayao ni ia leli ka tai le awai wa o ina ele au noa ai le au mafai ona o ina I loa le lei o le upumoni fiu e o ngaka fiu e o la kule farsa a o fiu lo e o ina e loa le waiate o ele haleluia le au le ali Tale au fata milo oe le nu o le atua wa fatu le atua ya Mosef abe to fa fo ya ikupito fata milo to afa meno mai fata milo alwa fo le fia selau fia afe ko uru solo le ala talo la se yo ina e oti o e fialo wa ya fi wa ya ele se doi valongo mai wa ina ele au noa ele au mafai ona o ina iloa le lei o le upumoni leli ba pe mara fa pu ba fa pe o yani ma ya Mariana te atu ya Mose e fa pe fo I la to ia ona te atu I le upumoni o tangata ua loto leanga we ua le fa maoni le fatu tua tangata ye fai mai la toule fai longa le manufe ai fai mai la tou se oli ma le pafi praise God aisia a o ina so a ele liliu ma ile a o ina so fa wa o ina so wa o ina ele au noa a ele au mafai ona ina iloa le lei o le upumoni fa ka lunga lo ufa ba wa kai pe ya le afa o ngai le aba ele alu lalo ai alu fa o nga ko woso nga lunga pe va pe nga ke ya wa kau nga kau le ba mo le ya aleluia pe ya me fa il mele ta ole aba fa o na ia
ya olo laina o mai fafo ia ona na o le mena e o al tangata sa wale ia so wale ilo le meas pa penal mele o tangata ia a o ina so ele au fa'alongo. Praise God, hallelujah. Fape o yani o nistangata ina te ia mose tele la tope o le au waenga na no mai mala au koku le au o ila to o le au waenga le ai o mai le au sale vito e te ma ia mose mai mose le atua awone i oti tangata ne isi oti le oti e masane ave kang a mole moles na tatala e le atua ole se oli ai o ia ia va kunga wa komo ko le loko e mapungi ele mea uma va be ole o ki a va be o por kalambe le atua a fa long fa fonga mai le atua le upua alona atali alana au ona na batala ole su e ane ua le oi lor tu langa wai ai ia le ali a o ina so ele uno a o ina ele uno a ele au mafai ona o ina i lore le yo le upumoni tangata i lore upumoni le ilo na mafaufau o le fau unga ua tafe mai hallelujah tangata na i lore le upumoni tafe mai le fau unga fou le mafaufau fa'afouina lona mafaufau o lana va'ai manaia lana va'ai saosaoa lana va'ai hale le va'ai fa'aleagaga na te iloa atu mea sesena alo ese lea haleluia va'ai atu i mea fa'afitauli alo ese lelei le va'ai lelei fa'alogo o le fa'alogologo fa'ata'alisi e le fa'alogo fa'angese na tautala fa'angese na ita o le lelei o le fa'alogo fa'auina le fa'alogo tautala lelei tautala io e haleluia i loa upu e te tauna io praise God aisia fa'amalosi ai le isi uso ia le atua ngā luenga e fai fa'atinoga lima ave o lima iao ngā ave o vae tautua ai le ngā luenga le atua aya le fa'apea mai tangata leanga te te atu i le upumoni o tangata ua loto leanga o e ua le fa'amaoni i la le fa'atoatua ai atu na ia sau e mua vai atu ngai mua mai le ti akono po le o mai po le fa'amantunga le matua ola fa'ale tonua fa'amasino le tangata o le anganga mea e fai e le tino male anga ai le fain fa masino al tangata o le tino me fai ele anga i ele ali ai praise God ai le alu pea ilato awai lo le lama lo lato valea e tangata uma fa peio ila ua i ele tala no le awali ia na o fia tama ya mose Waba ai le matuale alu luma o se mela te faia. Ai na tau fa se tau fa le anga. Ai le to fia la ua ele atua. Fa mole a foi ol fai fia au na batu le. Yo ina to ia ile. Wa ye si fai fia au fili e kalesia. A foi ol fai fia au no fili le e kalesia. A fai fia au na te la tua ia ile lo to la o tu mo le. Le farsa ma le loto asa fa ia le fai fiao ia leli o nei fali es fa fia i mas fa fia pot ai sili ai pe ai alua e wa tangata va pe to na lua vai se be te lo ina fai al me la le o sau fa ari fa fia pot ai na te le ma fai a se mea ma lo sil tautala ai le se ngalu nga via leli o pule su malua o ibasfulu a oe wa eilo le lei o la umata upu o la ua mio o le loto mau o le fa maoni o le fa pale o le alofa ma le onosai e umana o winga na o le tangata o le nganga pa ia fua o le nganga pa ia
sawanga mametinga o mea ia na o ia te au I Antioka o Ikonio Malusa o sawanga whapena na tinga ina iau a oleli ina ia la bea I mai ia te au I nā mea umalama Silmana ia a o lou lo le o ele tinga inga ngā le tu o tinga ma me whapena tofo mai e le tu e lo so I fo au ona mala uola au ona ia te po ta fa maoni po fel me le tate ia ia le le tal no mo tu e fa mana tu ia Timoteo te minala tu ai Ikonio te pe malusa o I tonu ale na sola istama o Ioane le uta o Mareko le tu sia Mareko o inana sola mai ia Ioane wo fefe Ioane le va tu a sole fa pe ka ikari a kwaringa le o ali ma ai askurimi ale wa tu ali e ai le ma ai le io vai atu le fingo le apostol e sola Ioane ale e fa manatu ia e loa le leila ua mio a o ia e kalesia nei ia e lo fo le amio e kalesia na faima ia te aya na eva ai le ono sa itele o le atua na ia la bea o le atua na ia ita awa le o sa unga ruenga le atua o le ngaruenga le atua uso le tatou te anga ia ia le ali praise God o sawanga whapena na tinga ina iau a oleli ina ia la bea I mai ia te au ina mea uma lava tatou tinga ono ngā ruenga le atua Hallelujah. Ele angalo tinga ina ono le anga sala. Ia e tinga ina ono o whapolonga ina o ono o lau. Tau tua I le atua. Sfurmalua. O ia o I lato uma foi o e loto I le nonofo ma le amio tua ia keriso. Ia keriso Yesu e sawa ina I lato mana ia si fesi melea. So staimi awa ilo wa e alu le atua wa e alu ya keriso ia ilo leo langa sawa ina lo wolanga. Ina ia mai tau ma ia ilo el tangata. Ua talia Yesu o ia o le tangata tinga ina. Sawa ina e tangata. Ona wana wa whaia matali o le tupu o le whaavavau. Ioe, mana ia io tato iloa me Sicilia le atua. Hallelujah, ma ia iloa le lei o e ua nonofo. Hallelujah, tinga ina o I lato uma foi o e loto ina nonofo ma le amio tua ia keriso Yesu. E sawa ina I lato, wa ile me uoma. Sawa ina I tato. Hallelujah. To se taimia e savali ele ingo keriso e te le savali fu. Savali popo ngā mawhainga ta. Aya. Olo o whaatali mai ia te oe whaamanuianga sautu o whafafa sautu a lasi e le matala ina o le malo le atua sutonu. Ao tangata mi o leanga mai e tau pelo e alualu pia lavalo la tau leanga o lo whase atu o whase ina fo I lato. To tele le au pepelo o Yesu lavan fetalai oka e lalolangi o pepelo e atu pero feta pepelo keriso pepelo I lo wingoa. I ia le atua. Ia le mtato wa ia sawa. Se mauta ngata e o e tala I le ingoa keriso pepelo na ae o langa leanga. I ia le li. Tato wha malosi mona ia tato wha nau ma e kalesia ma autalawou. Ina ia I leanga le leio le atua. Praise God. Hallelujah, o tangata mi o leanga matau pelo e arualu pe lava lola tau leanga ele fo I mai ele vai ai whakeleinga o lo o whase se atu ua whase ina fo I lato o lo o marakau whase ai se alanga lai kumu I la kou I mole o al meo tau whase ua whase se ina I lato leu tau whai e tufa atu a lato mea se I tangata ia leli I ia le atua. Praise God. Ao oe ia e tu maui mea ua o ina I oe. Ma ua mautinoa ia te oe. Ina ua e iloa o ia na o atu ai ia te oe. Ua e iloa le leita ngata na o mai oe malona o langa. Manga ia lo wawa ai a.
Pio va ia Paulo ia Timoteo nga o ia o ka se ka ngaka inga a ongosai. Te tangata ina a loto wha mangalo. Te tangata ina wha maoni le ngaluenga le atua. Te tangata ina atu ina atu lona tangata ato e tautua ai le fina ngalo le atua. E uina i eiti ngā iei whainga tā aia e whai ma mea fia ia te ia lana talale wha pia mai le siwai ngatu sa koronito. Hallelujah. A e tinga o te le tinga ai. O te le tausua i a o a tinga ai o te le tausua i a vi i a lele. Hallelujah. Alu pe lumalona mata ngofi. Au tangata mi o le anga matapu a o oe ia e tu mau i mea ua o oina ai oe. Ma ua mau tino i ato ina ua e iloa o ia na o atu i ato e le ngata ina o atu. A o te ato e talu foi ina o tama i titi ua e iloa tu spa ia. E mawhai o na whaapoto ai oe e i uai i le ola whaatua tua o ia ke riso i Yesu. Le na o tua na o atu e Paulo. Ai sili ale o onga le nganga pa ia e whaatu mawina ai. O lea o onga le tangata e mawai. O lea o onga le nganga pa ia e whaatu mawina ma wha oloa ina. Ia marwhai upulea e sumolono o tuspa ia o malawa e maile nganga o lea tua e o ngā e o ai. E o ai e whaatonu ai e whaapoto ai oi le ami o tonu o lea tua. Oka kere ngā mau mea. O lea o ao. Ia lea tua e mua aua e te ia e whai na whai me o tātou mātua aua e ki ngā oi aua e ki a lea e whai tūlau ai a olo ina o ia ua tā lolo ulu pe sasa o le fuspa tauna whai o le mole a oa iwa whai le whaatinonga umana oa o mai e lea tua lona nuu i ona vā venga sa whai ai kupito sa va vali mai le ala o vā venga tāle papa wheinu mā nai mai le langi aia o aele umale mui fa mailo le to ya mose fa fo il nu ela fa fo ile sasa marto sao le tu e wa ile tu watu le tormento foi mai la to fo ia elemento foi mai to foi mai a o to fa na una au mai e fai la to matanga to le taua yo la to fa na wien taua a o e na o mai ai kupito le si sinaola se i vanga na ka le po mai o sua a o e umana o la wotari o wangi o a sa ungofa a sa lo o i ia o ilo faiso o faka o ko fa la ingala sa lo fo to al fo to ma a sa mo sa to ma la ingala ua ta e wha malama o lato whare lau whanau. Pa mol ko kongi mai. E te atu to ina ia ai, tangor to ina le fuspa. A o ai. Umana o awal to e o le whare le ainga la. Awal to e o tau taule. Thea e le vila i pa uses wa pa u. Wa o le teimia o ai ai. O le asasa. Ele se o ino tango to foi ele ese ale o ese le o ele se o ino tango ali ko ko papa ai la ya ele se o imena o le o ai o lo fato nua sasa io ina ia i loa ia le tamaiti ti sole le ma ingi o le mea e le ki ngā ia ke o le mole o malo ka penga ingo mea mo le la o sasa o sasa tato wele ato sasa ele ato lona nu a sasa le ka kia uma ele ala o sasa amene fo mai le ato ia tavita e fai lo watali mo watali fai ya umonta ma ale fa longo ma le usa o sasa ele sasa tangata le ngau mai papelongia sasa ilo inga ia abe ia nu le o iutaia, o le sasa ale atua, ele o se sasa, ele o se sasa papelonia, o le sasa ale atua. Praise God.
ia le o me umana yo o ia il tangata praise o me umana yo o ia il tangata fapena a o ia ilo mana ina ipuna a o ia na fa tonu fola o el kai mo ame ko amaka fa kongu ma fofa wa amaka nga ola ia fa tonu lona ma fofa a o i fa tonu hallelujah praise God tus pa ia umalava e mai le nganga o le atua tus pa ia le utala no atua ini e fa pele sasa fata oto e lua sumar fa lona fa upo e lua sumar tolo lona fa upo e sumar fa na tala no ai foi sumar tolo sumar fa sasa lautama nga ule amo ai ola le nganga a fai e te tu faua lautama tu sa wa e fasiokia lo wakari nganga ola mai e ola mai wa e fasiokia le isa fasiokia fia le isa wa o inga e ola mai e fakauke e yake o e fakauke e ke lo ka isa no teaching, no discipline. Hallelujah. Ole tu e ana le upu ele o se upu afiu. Hallelujah. Ina ia tupu ma tato iloa mea uma. Hallelujah. Afai ke whapelpele lo wakare inge ike ua vea kua pakar kingo. Hallelujah. Ole o inga na le atua. Ole mana onga na le atua. Ina ia e control e ave ese le atua le pa unga e koe kumai wa shine le pa. Sa leanga ilo usasanga aya ua mafau ua ola ilo nga mafau rava be usole sasa upe o sasa fefe fear io aya fai ele sa io le menatura hallelujah na ia poto ai fo ile amio tonu wale atua o ile amio tonu ua eilo a Yesu o ifa tonu ile amio tonu ale atua o ile amio tonu ole amio tonu e maua mai a Yesu Keriso o Yesu Keriso ole amio tonu wata wa amio tonu ina ita uono le toto Yesu Keriso Roma ilon ta upelima lon fai upoiva a wata wa amio tonu ina ita to uono le toto Yesu Keriso sa ile le amio tonu ale atua hallelujah fa mulmuli lea ina ia atoto ona le leia i o le tangata o le atua ia saunia lava ia inga luenga le lei uma o ame te olai danga sasa oe wa e ola mauti noa i mea uma ili fa pe a me o e kula o fanga o mor tangata na fa ola ine sasa fana well sa fatonu le upo le atua fatonu le upo le atua fatonu ina vi ia suaf o lo tato mataio o ile lami i mea umala va tato te faia famnu ia le atua le neitaya vai unga nar tato polo kalame o Yesu Keriso o lo tato sa ili atu a oeno nofo male amio atua e ala ia Keriso Yesu e saua ina o la tauolanga. E whalongona le saua inga e sasakako. Ki nganga ma whainga aisia inga ia tupua e le upumoni. Lingi mai pēr le whau unga o te laulau mai mea me ai maa wilu mo e ita mai. O ile ita mai ki Apollo. Ai ala me ke afu ai wha manguyanga le atua. E ke ofu ile la le leio le atua. Whamunuia le atua ia te ole nei tai au. Ia ile anga le leio le atua. Hallelujah ia pa ia tu le atua ia na whamunuianga o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever.